Ivie ọmwa ne ọ ma bu. Emọ a wa kpaegbe vbe ovbi ẹvbo ladian. Nọ mẹ ke ne iran ghi la na nian. Nọ mẹ ke ne iran la. Vbọ na miẹn, ẹ gua de yan vbe ya va ẹbo. Vbe uwa kede? Vbe uwa eva kede? Je wẹ ikan wẹ kẹkẹ ne ima kede na. Vbe I wa rre emwa na ne ọ wa mwẹ egbe mwẹ. Wa bẹ ne ogunu. Ne ọ wa ta wẹ de, vbe vbọzẹ ne I na nẹ ekene kede. Wa ni je wẹ na ki mi. Uwa kede. Johnny sẹ, ọ de emwi ne wa ye owẹ ki mwẹ ba, uwẹ kene ima kede. I ma gu wẹ vbe ogun adia. Je vbe aruko ni, ọ wa mwẹ egbe mwẹ, ọ wa mwẹ egbe mwẹ ye. La ni sẹ, ni je ta na ya gualọ ya re. A du mwẹ emwi agbọn ne a ta wẹ wẹ. Je ya ru vberriọ na, ẹ ya gu mwẹ guan ne iran ni ẹdẹ ke wẹ. Eo! Agbọn mẹ rre na. Agbọn mẹ rre na, enikaro. Vbe a ru agbọn ẹre? Vbe a ru agbọn ẹre? Vbe a ru agbọn ẹre? Ọmọ mwẹ, wa ya ke, wa ke nọ, wa kpẹ kpilo, wa kpẹ kpilo lele ore khia. Ọ werriẹ ya baba, fi yi mẹ mwẹ werriẹ, fi mẹ mwẹ werriẹ ne iran ya gele ne ọ ma mẹ o. Ije! Lare gbe emwi rhọkpa report mwa na wa de emwi ne uwẹ ni ma re. Ije lare ghẹ ya rhulẹ bu, ya rhulẹ gbe lare. Evbare, a tugbo rrie evbare. Viẹ, viẹ hẹ. Evbare ru owa ide. Oh! Ọ wa nokhuo ọ tọkpọ mwẹ ọkpọn na. Iran na ye vba o. Bọkhian. Ẹ i vbe khuẹnrẹn wẹ bọkhian. Ake imẹ ghi wa na nuẹn guan. Ọmọ first. Wa ru. Wa ru. Ah! Ọmọ egbe mwẹ. Ya, na mwẹ ọna vbe kpa. Kpaegbe, kpaegbe. Ọta kẹkẹ ọta yi. Iyoko wa ye. Kpaegbe. Kpaegbe na la wa nu ya rrie evbare. Ide. Vbene I wa tota ye dining na, evbare keke ne a re by now. Ẹ i ma na mwẹ la wowo ghe mẹ vbe iguẹ kpaegbe. Iyoko wa ye orhu yẹn gha dodo vbe wẹ vbe otọ. Tama orhu yẹn ni wẹ owa mwẹ iye. Vbene I rre dining na, ọ kẹke ne a rrie evbare yọ mwẹ uhunmwu dining ne I rrie evbare. Na mwẹ. As you hungry. Na mwẹ, na mwẹ, ah, ẹ rhie ima gba tae. Ẹghẹ ne I na mọ ẹrhu ye, ọmọ wa ti wa rhie ukpọn ayọn wa ye uwẹ obọ na na na. Gba rhie ukpọn ayọn ye uwẹ obọ na mwẹ. Eo! Ẹ ma rẹn da rhie ukpọn ayọn ye obọ. I wan chop food. Erha khare. Ọma, a vbe miẹn wẹ u ma rrie evbare mẹ. Anybody ne ọ rhirhi rre do vba mwẹ vbe dining ni tota yi na, I tama ẹn wẹ u ma rrie evbare ọta na mẹ, irẹn te vbe lovbiẹ. Let me sleep comfortable in the dining. La owa na mẹ. Ẹ, ya lovbiẹ la owa. Wa sẹ vbe a ne u gu mwẹ via. Wo, ẹdẹ na mu mwẹ. I wa vbe ka mu mwẹ, ọ si la wo, wo na vbe la. Kpẹgbe, kpẹgbe na vbe la. I will tell them, get your hand. La wo, wo na vbe la, la, from my side. La. Get your hand off my side. Na mẹ. Heo, dagbọn ne imẹ wa sẹ fi na yi. Agbọn mẹ wẹ ne imẹ wa te wa ya ru igho. I wa vbe ka do ọghe ya ba. I ma kere ya kere de ne I vbe wọn ya ye gui asọrọ sọnọ. Wẹ na wa do wọ wẹ. Rhie evbare mẹ ne u gu mwẹ rhie evbare. Ena bugbe. Ena bugbe. I want to flex. Ọ vbe asọ kọkọ bọ nọ yan aguẹ tu vbe la ghi rrie na. Heo, ika o. Rhie evbare mẹ. Ye. Ee. Gu mwẹ ghẹ, gu mwẹ ghẹ. Igba ẹre ọ so. Awa, awa, ye kolo gbe erhan otọ. Miẹn, ya kan ru. A ghẹ ghe ye nẹ. Ovbi iye mwẹ ne Osatoanmwẹ ne ọ ye egbe kan ruẹ na, wa miẹn ọe, wa miẹn ọe. Wa ta ẹmwata ma mwẹ, rhunmwuda wẹ, wa ma to ghẹ dẹ. Iye mwẹ, vbene I ka wa khare, gu mwẹ guan, gu mwẹ guan vbene iran vbe khare. Ghẹ, ghẹ ighẹ Osakhara wẹ nẹ, dẹghẹ. De nọ khin? Ẹfe. Ọ wẹ iran ye ẹfe guẹ, ọ wẹ ovbi ẹghẹ ne khian kpẹ egbe na. Ghẹ, wẹ ghẹ nian, obọ gbudian omiughe. Iye mwẹ, dẹghẹ ne ọ ya rre na, vbe vbene imẹ wa sẹ na. Ghẹ, ghẹ mọ. Ghẹ ọdọ, e ya kpẹkpilo, I gha la widi ne ẹfe nene ne ẹfe kẹ na do rre ya. Iye mwẹ gu ghẹ ẹse. A i mu ẹmwẹ ni karo. Ẹmwẹ ne I karo tae, iran fi ẹwerriẹ. Iye mwẹ, dẹghẹ ne ọ khian ya do sẹ obọ na, vbe emọ wa khian wayward children, ne ọ sẹ siga, sẹ siga, ne ọ da ayọn, da ayọn. Ọdọ ne ọ rrọọ wa do kpo ayọn, ya wa rhie obọ. Ya go obọ kan rẹn. Gu mwẹ guan. Ọghe ọdafẹn ne ọ rrọọ, ọ wẹ egbe a rran ẹn. Ọ wẹ egbe a rran ẹn. Ọ wẹ egbe a rran ẹn. Ọ wẹ khian vbe kpẹ egbe, ukpo ayọn ne ọ wẹ iran gha miẹn rhie ye otọ. Ọbo, ọbo o, ọbo, orhirhi gu ọbo ne yan, ọbo, ọbo, ọbo. Iran kpa vbe rre owa, ne iran vbe bu iran de, iran vbe miẹn evbare vbe rhie ne iran. Wẹ tota. Hey, buyan ni, buyan ni, buyan. A e fi ya na. O vbe tama mwẹ nẹ, ne orhiọn mwẹ vbe sotọ. I vbe ya vbe a ne ru geni ka unu, ne fere rre sobọ. Wẹ vbe iye mwẹ, wẹ sẹ. Hey, ye, ivbi mẹ, ae. Yae, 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 yae. Yae, yae. Amen. Yae. Vbe nọ kpa te mẹ, I wẹ deba, bread ni vbe ya, ni vbe korriọ. Ọe. Yae. Yae. Ivbi okhuo na vbe miẹn na. Wẹ si ọnii a ne uwẹ emwi ne uwa ru, si okhuo nii a, wẹ viọ emwi ladian. Uwẹ dile na, wẹ ghi miẹn awin wẹ 5-0 vbe na. Wa ghe. Ne viọ na. Enẹ nọ na. Ẹ wo ojoro, wẹ wu la ko ojoro na o. Ọkọ na ka ke ba. Lọsakae, fuẹko. Uwa koko mi amẹzẹ. Wa ma vbe tu wa sin. Iye vbe na khuẹn emwi na. Eh? Ọ mwẹ zẹdẹ te I wan mẹ rhie ukpo ye otọ vbe owa na. U te a wan mẹ rhie ukpo ye otọ. La wo wo. 2000 rhie ye vbe rhie. Je mẹ ọ do nẹ 2000. Ọdafẹn wẹ ni nọ da ẹre unu, ma ya nọ ẹn. Ọ gha rre nọ ẹn, ma rhie 2000 wẹ. Yọ ba guru, ẹ ni kpa mu ọgbẹ lọlọ ba ni gbene ju a o. Ọdafẹn mẹ wẹ tie ẹre, ọ da ẹn. Erha. Osanobua mwẹ guan emwi dan. A vbe ke ni ba ẹra. Ema, okpia ni mẹ tie ẹre imẹ ọdayọn ni. Ya wẹ na te emwa ni mẹ ra vbe ẹvbo na vbe do ke imẹ ba ẹre. Awa, ema, ẹ sẹtin a ra mwẹ. Wetin dey worry? Which kind talk be that one? Wetin be your own for inside? Me talk. Which kind yeye talk be that one? Abeg, e don reach like that wey you dey lost respect for Baba. Because see any day. I no talk to you, eh? Mind your business. Yeah, ẹ dẹ gbe try ni. Ọ wẹ ra, ọni rhie Maggi, Maggi mwẹ ra. I no play again. Because know say you don see say I wan win. You no even play. Fuẹko. Yere gu wa vbe ọmọ dọ. Ye la wo wo la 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 la. Ye la wo wo sẹ ẹ. La wo wo. Wa ghi gbe ọmọ wa ra. Oh. Ọmọ ni mẹ biẹ, ọ wẹ ọdafẹn mẹ ọdayọn, ọ gha mwa uwa na, ọ gha dia ru egban nuẹn. Eke ne ima ru ima ye vbe akhuẹ, ọ otọ ni ima rre. Ma vbe Mike ma vbe ye evba. Wa ye. Yes, of course. Eke na. Aso. A ni khin igho ọmwa ne ọ rre evba. Ọni ọ lu ọtẹn uwẹ. Te mi nọ ye rẹ na. Ke ro nẹ. Ke ma nọ la wa ọtẹn nọ. Wẹ te ke kpaegbe ya kie khu te. La wa, la wa, la wa. Ma ru owa. Rita, I said it. Come on, mi la mugun. Oh. Come on. Bokhian. Come on. Come, Baba. Bokhian ya wo. Abere ba. Come on. Ọbokhian. Kọ, vbe iye mwẹ, ọbokhian. Yo. Kọ. Emwi ya vbe ye. Ẹmwẹ vbe ne ye, vbe ye mẹ. Igba do mi. Do miẹn mẹ. Ya ye nọ ma nọ. Nọ, na ka ye ye. Eye la, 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 wo, la, do, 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 do ta kọtun. Yeah. Yes, wa ni wẹ ka vbe tota ye. Ye la, do ta kọtun ẹ. I don't know, wa la, wa na, ya wa fi wuri. Do ta kọtun ẹ. Ẹmwẹ wẹ lọghọ gbe. Ma vbe ruẹ o. Kọ vbe iye. Kọ. Emọ o. Kọ. Te wa do ena. La wo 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 Iya, kpaegbe, kpaegbe, iya. Mo sunu. Oi, I wa sẹ iran ye owa. Evbare, a ma rẹn nẹ dia gbe. Wo la, u do vbe miẹn emwi rhie mẹ kherhe la, wo wo rhie mẹ la, ọ wa vbe fia gbele ba. Wẹ kpaegbe, ah. Wo wo la. Kpaegbe, ẹ a ba diguẹ. Ah. Vbene uwẹ wa miẹn owa nana, aro ne uwẹ ya ghe owa nana, ghẹ ya ghẹ vberriọ. Ukpọn gu emwi ovbi iye mwẹ, ẹmwẹ ya ta. Ukpọn gu emwi, wa rhie evba ne uwẹ rẹse. Ukpọn gu emwi, ukpọn gu emwi ovbi iye mwẹ. Ẹ o, inain ne ọ kanmwa sẹ, ẹre igie owa na. Ẹghẹ vberriọ. A i tama egbe, ọ ma tọghe ladian kpa. Ọ ma ya do sẹ do gbe. Mẹkẹ. Do gbe iran. Ya. Tota. Oye. Ni ke yo ni a, ni ya vbe gualọ eke ne a na miẹn vbe rrie ne iran. Wa vbe de, u ka vbe hẹ wẹ nẹ. Eke ne a hẹ wẹ yi. Dọmọ hia nọ. Emọ ma ya dọ ma, I wa rre ma. Ọmọ o. Wa oke a hian nia. Ah, God. God, even that way be. Egbe wa wo mi tinmi. Egiegbe ọkhọ mi, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ, vbene a miẹn tọ rhie mẹ dashi. Ọ ba la wẹ ma na, e ya wa fi mu rhie. Do biẹ ko na yo tọ gie o ladian. Wa la ma, e ya wa fi mu rhie. Egbe wa wo mi. La wẹ ne ọ ghẹ ghe odọ. I don't care. Damn. What a beggar. Eh? Ẹ o, boss. Wẹ mẹ vbe wẹ mẹ ghẹ ma. Wẹ mẹ ghẹ ma. Eh? Ọmọ wa la wọ, ujobọ wọ ya gu iwe. Ọ na khuẹn emwi na yi. Ẹ o, lare Mike. Tu wẹ khian kha mẹ wẹ wẹ ma perceive emwi rhọkpa. And so, wẹ go perceive ẹ. Uwa mu ẹsu ẹ wa. Abu mẹ gha, isi ma mẹ ni hin. Mo ma ni mo mi ya kha mẹ wẹ ni, wẹ ni a gbinna ni mi ya ye kede kede ya. Brother, a wẹ miẹn ọtiọn o. A wẹ miẹn ọtiọn. A wẹ miẹn ọtiọn. Ne do a mu wẹ ro yẹ. Wẹ ni kọ wẹ wẹ. Ma, wẹ ni kọ wẹ wẹ. Ẹ, ẹ, ne ma tọ, ọ gele wi a. She smells. She stinks. What nonsense. Mommy. Mommy. Ọnise. Ọnise. Mommy. Ya do mi wa. Mommy, ẹ ti gue mẹ. Ẹ ti gue mẹ. Iye wọn khin. Mommy, Ọnise. Ọnise. Ya do mi wa, wa, wa. Ya do mi wa. Ẹ fi ẹyọ bọ khian wa. Ọnise. Iye, in fact, ẹ mu ye ba yẹn. Mẹ wẹ sẹ, Ọnise. Ọnise. Ẹ ma like emwi ne u na. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ mu ye kpo, ẹ. Ya do mi wa. Ẹko, ẹko. Ya do mi wa, ya do mi wa. Come on, come on, eh? Wa ẹko wẹ iran do, eh? Ya do mi wa. Mẹ, ima ka za ọmọ imẹ, rhunmwuda ọmwa ne uwa mwẹ egbe, ọni mẹ, ha, ẹ o, ije, je, gu ovbi guan, gu Mike guan, rhunmwuda ọtuẹn ne uwa mwẹ egbe, imẹ ka za ọmọ imẹ, imẹ ka mu mwẹ rhovbiẹ, ọ te vbo yi, iye gbe ma vbọ khian. Ọsẹ. Ye gu guan o, gu guan. It's all right. Gu guan. Gu guan. Ẹ wo, uyinmwẹ ne uwa yin ba ye. Vbe ọ na khu uyinmwẹ ne uwa yin ba? Iye, ovbi erha vbe iyuẹ, isẹgie ruẹ. Eh? U mẹ te rhie iyobọ ne ovbi iyuẹ. Ẹ ye. U miẹn emwi ọkpa vbe ma sẹ vberriọ wẹ, ovbi iyuẹ na, wa wẹ ọ gba koko wan rre, vbene a ya rhie iyobọ nuẹn. Eban Osanobua gbe yi vbe obọ nẹ na, ovbi iyuẹ gualọ iyobọ. U miẹn ovbi iyuẹ guan vbene ọ wa ye ni ba yan, u sẹ ma rua, ọ ma rua iyeke, u mẹ te rhie iyobọ ne ovbi iyuẹ ye. Michael, ẹ ọ ye uwẹ ya rhovbiẹ ọtuẹn. I nọ wẹ. Iye. Ẹ ọ vbe iye uwẹ ni hin ba. I wa rẹn. Ẹ ọ vbe iye uwẹ ni hin ye. Ovbi iye mwẹ nọ. Eh? A wẹ dọmwa sẹ ovbi iye ọmwa rẹn. Sokpan ọkpa nọ, uwẹ i wẹ ne imẹ ghi ru na nia. Irẹn sẹ vberriọ ọghe ovbi iye mwẹ nọ. Irẹn, te te igho gue mwẹ, I ra rrie. Iye ni sẹ, ẹ ghi ye egbe nọ ni guẹ. Ẹ ghi ye egbe ye, ẹ ma, isẹgie wẹ, ovbi erha vbe iye uwẹ. Ọ da mwẹ, iye gu ovbi uwẹ guan. Uyinmwẹ tosi ne ọ yin vbe ne egbe yin vbe kene ye. Ọ na dobọ ru vberriọ, vbe kene mẹ ye ne egbe try. Mike. Ọ na khin rubbish. Mike! Mike! Mike, mẹ kugbe vberriọ. Ẹ Mike, I wẹ vbe hia. Vbe uwẹ yi? Eh? Ye gu uwẹ guan mu. Gu Mike guan. Gu Mike guan ye. I wa e. Okay? Gu uwẹ guan. I wa e. Ọsẹ vbe mẹ. Igbo ohan na wa wo mẹ. Ha! Vbe I wẹ ne I ru na nia? Ha? Etu asọn, a ke gba ọla. Ẹ ti ma rẹn, ovbi iye mwẹ nọ. I ka bọ wẹ mọ rẹn. Ye te igho gue mwẹ ba, I ra rrie nẹ. Vbe ọnii na rrie nẹ yi? I ma ghi rhie igho ne ovbi iye mwẹ, dọmwa ne I khian rhie igho na. Vbene Michael do tama ọmwa vbene I khian rhie igho na. Ne ọ na ya khian ọghẹ zọ. Ha? So, ovbi iye mwẹ. Egbe wa wọ mwẹ, mwẹ wa mu ye. Wẹ ne I je do levba ne ọmwa ni. Egbe wa wọ. A ka vbe do khama wẹ do levba ẹre nẹ, a ghe ọkẹn ghi iran levba. Ọ ma ẹghẹ ọghẹ, ọsẹ ẹghẹ ne a rri evba nẹ. Ẹko wa rhan ye otọ, woman na ma ni levba ẹre. I wonder. Wẹ ne I je khian do tua gbe owa na. Iye nọ gie. Vbọ sunu wẹ, wa lose stress. You dey with this one now. You ya calm me go down. Ma me unu stress now. Yeah, fine, you no drag. Iye wẹ mi mẹ. You drag me, you dey alright. Me your mind dey. Wẹ agbọn na, emwi rhọkpa rrọọ, nothing dey o. Owo na wa ghe na owo na. Wẹ mẹ wọ ghẹ vbe, ọ gha si ọna nẹ, bọ dẹghe ya. Iye. Iye, enu na mudia wa, avbe eve ne u viẹ na, ẹ wẹ emwi rhọkpa. Uwẹ mẹ zẹdẹ miẹn emwi rhọkpa wa viẹ. Ah, you never see anything. Wa ghi viẹ ba na. Wa, I ma ru nọ na viẹ na, ọ na ghi mọ na viẹ. Avbe eve kugbe vbe awọ mwẹ ke viẹ. Ọ na kaka wẹ viẹ yi na. U ma miẹn emwi. Iye la wo, ẹmianmian o. Ẹ wẹ vbene ya vbe Nene ne I gha sẹ emwa na na, ọ khẹke ne ima vbe rhie evbare, a si nẹ tae. Understand? Yo mẹ la ko nian. If I sort it for me, me say. Iye vbe gu ima guan, ghe ne wa ghe mwẹ. Wa ima khian ya ye vbe na. See, just meditate. You go now enjoy. Baba, wo tọ. Ẹ na wẹ ru wẹ. Baba. Wa vbe da ayọn rhie agbo a ni. Osanobua mwẹ la ọ, i. Okpia na. Ekhue vbe mu ima. Ghe ọghe ne ẹmwata. Ẹ wẹ ọ biẹ mwẹ. Ẹ ni ta na khin na. Ẹ wẹ ọ biẹ mwẹ. Iye mwẹ miẹn avbe Dangote, ọ miẹn emwa ne emwa agbọn ni mwẹ igho. Ao. A na wu wẹ. Ọdayọn, I miẹn ọmwẹ. Ọna ẹ sẹtin vbe ra mwẹ. Okay, wa fi ẹvbo rrie, ọ ma biẹ wẹ nẹ. Ọ biẹ wẹ nẹ. Ẹ yọ biẹ mwẹ. U bẹ ku. Emwa ne mẹ ya wo bi, ẹ o, iwẹ ye o, ẹ ra mwẹ ma wẹ dẹ. Ọda mwẹ. Ọ sunu. Ọ sunu. Ẹko nuẹn ya de nu ọdafọn. Nani? Nani? Je, u miẹn emwi ne u rhie, ghe emwi ne u rọnmwẹ, ghẹ. Ao, enu bọlọ mi otọ, bọlọ ba fo gini. Erha mwẹ na nọ. Bọlọ agiọ. Ya te wẹ. Erugba. Ni mọ izabọ. Nani? Nani ẹzẹ je ẹre nẹ. U ke de kun, u ma miẹn emwa ni mwẹ igho, u ma miẹn emwa agbọn bi ima na. Na wọ da yọn na. Unu wa khian gbogba. Ọ wa ye lọlọlọ, ọ ye nọ te rhan gbe otọ. Ọ ye mwẹ na. Ọ ye mwẹ na. Wẹ ti vuọn nọ. Ẹhẹ, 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 ẹhẹ. Oh, Baba. Biko. Amẹ na wa vbe gu mwẹ vbe sẹ owa nẹ, wa gu mwẹ vbe sẹ owa nẹ. Ah, mẹ ya tita lọ. Oh, Baba, dẹdẹ ne a mu na usẹ ya vẹ wa ye otọ. Dẹdẹ ne a mu na usẹ ya ye otọ, Baba. Oh, erha mwẹ wa ya ika emwi a dia. Ma te wa vbe khọ. Udazi na bu ghe khọ mwẹ ghe, oja ni wa re na. Ọdọ nọ, ẹrọ, na ayanyọ da kia. Emọ biẹ, ya ya ke. Nọkpọlugho. Dazi, erha mwẹ ya rre a. Erha mwẹ wa ya rre a. Ọ gha ye ya rre. Ọ ma, deghẹ vberriọ. Ovbi iye mwẹ gu do wa dee, wa dee. Dẹdẹ ne nene uwa ghi a rre na. Dẹdẹ ne nene uwa ghi a rre na. Oh! Ee, Udazi. Ma rhie mwẹ ne irẹn ni ye vbọ. Rhie mwẹ ne irẹn ni ye vbọ. Usẹ na bu gbe. Usẹ na bu gbe. Ẹ ti sẹ. Ẹ ti sẹ. Ya wa wu, ya wa ya wu ni, ya ni ya wu ni kede. Oh! Ọdẹ mwẹ mwẹ, a ya ghi ada yọyọ vbe obọ. Emọ mwẹ, a ya ghi ya kele ọkpa gbigbo. Agbọn mwẹ ye na, Udazi. Agbọn mwẹ ye na. Wa tie mwẹ, tie mwẹ, irẹn ni ye vbọ. Oh! Hey! Ah! Ike, isẹ dee. I ma sẹ dee, I ma gbe okpia, I ma gbe okhuo. Uyi ne ọ khẹke rhie ne iran, vbe ọghomwẹ na do a ye vbene iran na, Udazi. Vbe ọghomwẹ na do a ye vbene iran na. Oh! Hey! Ya sẹ ọghe ovbi iye mwẹ wẹ, ẹfe gha rre, deghẹ ne ẹfe ya rre na. Egbe ghi rrọọ mwẹ re, I ye sikan sikan, I ya miẹn vbe na, I ya khuẹ miẹn ẹre. Ma, I bu mẹ, mẹ miẹn vbe vbe owa, mẹ miẹn vbe, iye, eo, ee, ọmọ o, deghẹ I ya rre, kọmọ kọsa Udazi. Olokun ne ọba, ọba na mẹ ne ọ sẹ ne ọ rre oke, I ya ẹdẹ nẹ. Ovbi iye mwẹ. Ọna emwi ne I tama wẹ kẹghẹ ne iran dee. Wa vbe ghe ọre nian, ọ dọlegbe vbe dee wa khara. Iran wẹ ne u zin egbe, ọ wẹ efe gha rre. Iya. Ọ wẹ kherhe ike ne efe rre, ghe ọre nian. Dẹgẹ ne nene efe ya rre, dẹgẹ ne nene efe ya rre. I gha la wẹ ti ne efe rre a kere a. Ah, iye ti talọ vbe, iye ti talọ. Wẹ mọ kpara agbọn na. Mọ kpara. A viẹ ma. Ah. Kẹkẹ mẹ vbe wẹ de kan tọ. A viẹ ma. Ẹ o, te uwẹ khian mu ẹmwẹ ni ka o na. I ma mu ẹmwẹ ni ka o. U mu ẹmwẹ ni. Ẹ, kpọnọ, gẹ na, ya ti te mudia. Ya ti mudia. Mudia. Ọkpa. Ẹ o, ovbi iye mwẹ na, ẹ zin egbe mi, ẹ ba mwẹ zin egbe. Wa la wo Olokun ne ọba. Ọ ma fi iyeke gbe uwa. Lahọ, wa ya bọe, wa lahọ wo wo. Eye, yo bẹghe kene Mike do. E Mike rẹn wẹ mẹ vbe kene mẹ rrie, e Mike na mu imọto mẹ, ọ na mu kpa owa. Yo bẹghe nian. Ye gu Mike guan, gu Mike guan, ghẹ gogo nian. Ọsẹ. Ekene bi am almost late. Ọsẹ. Yẹn te a rre na, yẹn Mike ne ọ fi imọto mwẹ a rrie. Ọ te a rre na nian, I ma rẹn. Ọre. Only God knows when. Ọsẹ, ọni sẹ nian. Emwi ya wa na wa yin egbe wa. E Mike danmwẹ mwẹ, ọ danmwẹ mwẹ. Ọre ban ọni sẹ. It's all right. Ah. Zo, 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 zo. Ah, wẹ dede ghi ku ẹzọ. Iye wa kọwọ. Mike. Ẹ, wa mu moto vbe a. Wa mu moto vbe a tuegbe ẹ. Wa mu moto vbe a rre. Wa na kpe, na kpọta ẹ. You don't understand. Amẹ nọ wọ ta wẹ na wẹ gbe yi ota ne mẹ ota wẹ wẹ na kpọta ẹ. I'm asking you, wa mu moto vbe a rre. Iya mi ye nọ sa. What? Drove my car to that dead zone? Imọto mẹ. Wẹ na mu ẹre ya tu ye nọ sa. No understand. Igbe ya mi ati we kene ati we dead zone. Don't tell me. Ọ te ye nọ sa, ọ te mi. Unu ge, e we ta bunu na. What? Of course, every time unu a dead zone. You take dey learn it. Unu e we a means that change a man. E we ta bunu na. Kakabọ da nene. Ẹ o wẹ, inu ẹwu na, ẹ o wẹ. Come on, mi sẹ wẹ. Mike! Nonsense. Mike, mẹ wa fi sẹ gbe. Mike! Mike! Mike, be warned! Mike! Je gue Mike guan. Gue Mike guan.